Ҡайттым тыуған илемдән, моңло көй оттом турғай теленән. Әйҙәгеҙ, дуҫтарым, йырлайыҡ бергә, иң матур йырҙарҙы һайлап ҡына, иң матур йырҙарҙы һайлап ҡына, йәшәйек донъяла һайрап ҡына. Ҡәҙерле Азамат, һине тыуған көнөң менән ысын күңелдән ҡотлайбыҙ һәм һәр ваҡыт шулай иманлы һәм рухлы егет булып ҡалыуыңды теләйем. Ҡәҙерле Азамат, һине килеп еткән тыуған көнөң менән ихлас күңелдән ҡотлайым. Һәр саҡ шундай аҡыллы, матур, рухлы башҡорт егете булып ҡалыуыңды теләйем. Һәр саҡ йылмайып, бар донъяны яҡтыртып тор. Атай-әсәйеңә терәк бул, дуҫтарыңа тоғро булып ҡал. Беҙ һине ҡотлайбыҙ һәм һине яратабыҙ. Ҡәҙерле Азамат, һине ысын күңелдән тыуған көнөң менән ҡотлайбыҙ. Һин тормошоңда бәхетле кеше булыуыңды теләйем. Тыуған көндәр йыл да ҡабатлана, ләкин ҡабатланмай үткәне, бәхет, шатлыҡ һәм таҙалыҡ менән килеп торһон алда көткәне. Азамат, һине ысын күңелдән ошондай матур байрамың менән ҡотлайым. Һиңә, әлбиттә, һаулыҡ теләйем. Һәр бер көнөң ҡояшлы, матур, позитив үтһен. Бөтә ҡуйған маҡсаттарыңа ирешергә яҙһын. Һәм киләсәктә лә шундай һәр саҡ алсаҡ йөҙлө, изге күңелле, шат, көләс, һәр саҡ шулай алға ынтылып торған егет булып ҡалыуыңды теләйем. Киләсәктә матур ғаилә ҡороп, илебеҙҙең кәрәкле кешеһе булыуыңды теләйем. Ҡәҙерле Азамат, һине етеп килгән тыуған көнөң менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайым. Һиңә киләсәктә тик аҡ юлдар, эргәңдә ышаныслы кешеләр теләйем. Барыр юлдан һәр саҡ һикәлтәһеҙ булһын. Күрер көндәрең аяҙ, матур булһын. Тик тоғро кешеләр генә һине уратып алһын. Беҙ һине ныҡ-ныҡ яратабыҙ. Йә Хоҙай, шундай ир егет, теләйбеҙ беҙ һиңә.